çoğunluk aldık bu Bak şimdi arkadaşlar. Ya tuğanlar çoğulup aldık mı? Ya baskılar balдар. Evet, beraka gelgiler. Oradan da çıkıp silelim. Hurmatlı Karakol ayının turgundары, avaksakalдар, balдарыбыз. Mına bugün bizim ayıldardagı çoğun bir jakşılık bolup atar. Mına 2004-жылкы bizim baldar kızlarımız götürүүчүлөр murdadan salt bolup kalgan 20 жылдык жолугушуун өткөрүp ошонун алдында мына ата-бабабыздан келаткан кайрымдуулук бири-бирибизге болгон жакшылыктын негизинде ушул бүтүрүүчүлөрүбүз классташ балдары мына уулубуз Чыңгыздын үйүн эски үй моундай кылып жаркыратып оңдоп достук ынтымактык белгисин көрсөтүп ушул ишти жасап беришти. Силерге айтарыбыз айнамайын балдарыбыз. Жалпы элибиздин атынан силерге чоң ыраазычылык. Бул да болсо силердин ошо досуңарды сыйлаганыңар, элиңерди сыйлаганыңар, ынтымагыңар бирибизге болгон сыйыңар айнамайындар. Ыраазычылык билдиребиз. Азыр ошо аксакалдардан айрым ата-энелерден чыгып, силерге ыраазычылык айтып койсун. Анан чайга кирели, туугандар. Урматтуу аксакалдар, бүгүн мына жакшы саамалык болуп атат. Аябай сүйүнүп отурабыз. Ушул балдарды ошо мектептен узатып, 2004-жылы патабызды берип, акыркы коңгура кылып, жакшы ниеттер айтып узаттык эле, баягы жакшы ниет жарымда өлөт дейт. Мына азыр башка 20 жылдарға караганда өзгөчө сыймыктанып отурабыз. Топчубай. Себеби булар бир болуп көрбөгөндөй элибизде бир ачылышты ачып атат да. Мындай эч болгон эмес. Бирөөгө үй салып берип, жаңылап мындай көрүп атасыңар бардыңар. Бул мындай болгон эмес да биздин айылда. Туурабы? Рахмат балдарым, өмүрүңөрдү берсин. Силер ушу үлгү болдуңар, Кудай кааласа элибизге, журтубузга. Будан нары дагы ошо багыңарды берип, бактылуу болуп, алдыдагы жашооңорду татыктуу өткөзгүлө. Элдин уулу деген мына ушул болот. Эркек бала төрөлгөндө таш сүйүнөт экен. Мына баары сүйүнүп отурабыз. Өткөндөн бери стройка кылып атасыңар, көрүп эле анакта толкундар сүйүнүп атабыз. Рахмат, бар болгула, өмүрүңөрдү берсин. Силерди тарбиялаган ата-энеңерге бардыгына ыраазыбыз. Жолуңар ачылсын, балдарым. Рахмат, балдар. Мына бүгүн азыр мына аксакалдарыбыз чыгып, жакшы ыраазычылыктарын айтып кетти. Бул сөздөрдү кайталаштын кереги жок. Кудай таалам ушу өмүрүңөргө, ырыскыңарга береке берсин. Ишиңерде дайыма ийгилик болсун, жакшылыктар коштоп жүрсүн. Мындан ары да ушу ынтымакчылыгыңар дайыма ушундай үзүлбөй, мындан да чоң ийгиликтерди жарата бергиле. Бала чакаңар менен, тууган уруңар менен, ушу жалпы эли журт менен тынч болгула. Кайда жүрсөңөр эсен болгула балдар. Дайыма үлгү болуп жүрө бергиле. Элдин атынан ыраазыбыз. Assalamu alaikum, hurmatlı cemaat. Rahmat mayınlarıma şunday neme kılıp, uyuşturup, şu Çingiz'in düğün, oğduğun ekesler sizlerge Allah razı olsun. Ardayım şu ıntımaktanınızı bolunuzlar, niyetileşeniz, dileklerinizler de Allah Teala kabul kılsın. Ardayım şu elimizde ıntımaktınçılık olsun. Şu ne kılayım hem, gençlik olsun, şehirde iyilik olsun. Balдар rahmat. Жегениңер жүзүн болсун, өмүрүңөр узун болсун. Бала чакаңар менен, алган жарыңар менен, тууган уруңар менен ар дайым эл ичинде эсен болгула. Эме туугандар кириңиздер эми. Чай ішеміз. Үй жака кириңиз.
Kımbatım üskün cermekeni Sen desem solğunup ketemin Apamday asırap ösürdüm Men aktar bekemin Kömülge jat bolup kelesin Kindikan tamıskan atajur Çalıksam üç kubat beresin Eli bir göbeyip torulup bilimge jetiştik Tınçtıktın usuna oronup Gülzarda kulpundu uğurdum Tanılgıp söz görüp ömüktüm Geçeki doğdışkın kırgızım Kımbatım üskün cermekeni Baktı bu bir balan ekemin Atamday al peştep çoğ ettim Nanımdı men aktar bekemin Atamday asırap çoğ ettim Nanımdı men aktar bekemin Ayrımdarga jagar mümkün oy jakbasa men üçün ıyık neresen oy akbatan Kılımdardı gele jatkan garıtıp nege bolboy jakşı saltın oy saktasa Karap tursan aksakaldı adamdı Su kuyganda alkap senin oy balandı
Ömürlü ol, talaylı ol, sadakay el ulu ol degen sözün oy caman bu. Cımırkay köz jarganda canıdan, atenesi bata tiley toy barınan. Neysi caman kelgen eldir dep tursa, ömürlü ol cüzgö caşa oy karıgan. Bakıt dilep, talay dilep, bak dilep, el ulu ol degen kanday oy jakşı gep. Bul tilektir adaldıkka çakırı tilep, jatkan adamdarga oyak tilek. Bul tilektir dilderdeki tazalık, oşonduktan karılardan oy batalık. Kanday sonum bolur ele de oyloymo, kalabilse geldin oğlum oy, kırgız oğlum oy, atalı.
бактылуу